Hezwi ndi zwithu zwine nṋe ndo vha ndi tshi shumisa zwone ndi khou pfesesa uri nahone ndi nga kona u wana tsireledzo ya vhutshilo. He said these are things which he used to use, thinking that he can get the protection of life. Hey, be alert of the wallets in the pockets of the people. You don't know the truth. Some of the wallets are having herbal medicines. Some of the wallets are having charms. Ayo mapfura o vha a tshi shuma mini? Mapfura aya ndi mapfura ane ndo vha ndi tshi nga kona u ṱamba muvhili nda fhedza nda a ḓola muvhilini woṱhe. After bathing, he will apply this on his body. U bva hanefho nda sedza vhathu nda wana vha tshi nga vha khou nṱanganedza kana u ntakalela ndi tshi ḓi kona u doba dzi tshelede dzi no nga dzi rannda kana 2 rannda u swika kha 5 rand. But in the kingdom of Jesus, we don't work by luckies, we work by the blessings. Ho vha hu na muṅwe une ndi tshi humbula u pfhi ndi lele na phaḓa tshimima uri ndi tshi swika vhathuni vhoṱhe ndi ṱanganedze ndi nge muthu wa ndeme kana khosi nga u tou ralo. He said that other charm is called a cry for me. When I speak to that person, he must feel pity for me and help me if I'm in need of help. The other charm works like when he has applied it, he is taken as a king when he arrives to a place. Ndi musi hu nga iri ya vhuṱanu tshikovhelelo. Terrible things happen at about 5 p.m. Hu nga tshilimo. It was in summer. Ndo ḓi wana ndi khou u lala na mbudzi ya muvhala mutswu na mutshena. Fhedzi zwi si itee nga nḓila yone ye nda vha ndi khou pulana zwi nga itea ngayo. It happened that I found myself having sex with a goat. Zwi khou pfala uri ndi zwone mamuya o dzhenelela mara iḽa mbudzi ndo ni tshi sedza hu tshi vhuya ḓa kha mushumo une muvhili waṋu wa tou nyanyuwa vhukuma ni khou pfa mbudzi ya mamvele. The evil spirit were in you. Nda sokou tou bva muhumbuloni wanga ndo sedza yeneyo nda i tama. I just felt the last on that one, which I have looked. Muvhili waṋu na pfa khou itani? What was happening in your body? Nda ḓipfa muvhili wanga u tshi khou ita u fana na musi ndi khou vhona musidzana kana mufumakadzi. Nga nḓila ye nda pfa ndi ngayo. Ya, ya takuwa ya ima. He is speaking the truth because he wants to be delivered. Hoyu munna u khou amba ngoho ngauri u khou ṱoḓa u vhofholowa. Afho fhethu ho vha hu na iṅwe nngwa ine ya tshi khou ḓi dzula hanefho sa tshifuwo i tshi linda vhusiku kana nga u ralo sa zwine nngwa ya itisa zwone. Zwino ho swikelela heyo nngwa nṋe na yone nda i dzhia nga mafhungo a halwa nazwo zwa dzimbanzhe nda ḓi ṱoḓa uri ndi ite sa mufumakadzi kana mudzana ngo ralo. I took that dog and sleep with it. Ndi pfesesa uri muhumbulo muhulwane u nga vha wo vha wa uri kha ndi ite hezwo zwithu arali zwo functiona zwi amba uri ndi musi nda ḓo vha ndo vhulaiwa.